así que el oxígeno, con algo invaluable, inigualable y único. Gota sobre gota, fluyo con mi cántico de un estado gaseoso, sólido y líquido. Voy rumbo a la costa en busca del Atlántico. En el chaco que estaba, era poco práctico. Decidí alejarme de todo lo básico. Pirata marinero del Nautilus como Nemo. Yo medito bajo la tormenta, que luz de luna me conmueva, que pronto llegue la marea y ahogue las penas.